Kuv tsis thaij lawm. Ntawm no nyob Minneapolis, Minnesota na. Lawv muaj ib rab diav muaj lub cherry, tam sim no lawv ua dej ntws saum lub cherry los twb pom zaj kiag na. Es no yog lub nroog Minneapolis. Qhov no yog ib lub park nyob ntawm lawv lub museum, Walker Art. Rab diav thiab lub cherry no mas famous tshaj plaws li na. Thaum qub qub lawm lawv tseem coj lub fais thauj rab diav no mus tha xim nyob New York mas rov qab los taab rau ntawm no. Saud muaj kev hla puag tod, thaij duab rau puag tod li lawm thiab os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Hnub no tshav kub, sawv daws mas nyias tuaj nyias zom zaws tuaj ncig lub park no. Es ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob nram no thiab os. Neeg mas nyias tuaj tuaj, tej no mas zoo nkaus hav nplej na, cov no na, cav zoo nkaus hav nplej. Nram no lawv mus nkag lub ntawd mus hoob nab lawv mus dab tsi? Ok, ntawm no lub park ntawm no nws muaj ntau yam li no nyob ntawm no na, tag nrho cov no na nyob hauv no tag nrho. Walker Park. Tos me mas tseem ua video tsis tau xaus na. Koj tsum thaij li 2 nas this thiab tso mas, thib 2 nas this. Ib khub nkauj nraug nyob pem no na, khub nkauj nraug no tuaj ziab tshav thiab os.